Alright, welcome again in another tutorial of the topic integration. So this is just our second tutorial in this topic of integration. So in this tutorial we're going to see how to integrate the simple polynomial expressions. But before that, let us revise a particular concept tuliosoma kwenye tutorial iliyopita. Tulisema if you have a function f of x and if you are going to differentiate it with respect to x, you're going to get a derived function. And then we said if you integrate now this derived function with respect to x, you're going to get the original function plus c, where this c we said is a constant. Sasa hii c manake nini? Okay, this, what does it mean? This c means kwamba when you integrate a function, hauna jibu moja tu. You can get more than one answer. For example, ukidifferentiate x cube with respect to x, utapata 3x squared, okay? Similarly, ukidifferentiate x cube plus 4 with respect to x, utapata ile 3x squared. So now, when I integrate 3x squared with respect to x, I'm going to get x cube plus c. So this c could be any number. As you can see in this case, it means our c is 4. And in this case, our c is 0, okay? Manake kama c is 0, ndio unapata x cube. Lakini kama c ni 4, ndio unapata x cube plus 4. Kwa hiyo when you integrate a function, jibu sio moja tu, ndio maana ya hii c. Jibu linaweza likawa x cube plus 4, au linaweza likawa x cube, linaweza likawa x cube plus 7, linaweza likawa x cube plus 100. It could be any value. So this c here is true. Okay? Yeah. Now, remember the concept of differentiation. We said if y is equal, let's say, to x power k, if you differentiate this y with respect to x, you said you get k x k minus 1. Okay, so hii ni sasa mtu aseme ukidifferentiate hiyo x power k with respect to x, ndio unapata hiyo k x k minus 1, okay? So manake nini tumesema? Tumesema manake ukiintegrate sasa k hiyo derived function, manake utapata nini? Utapata ile original function plus what? Plus c. Sasa we are going to study how to integrate polynomial expression. Trick ya 1, hii k ni constant, okay? It's just a number, it's not a variable. Unaweza kama ambavyo kwenye differentiation ilikuwa ikiwa hivi d a, and then a function fx. If a is constant, tulisema a unaweza ukaitoa nje, sawa? If you remember this kwenye differentiation tulisema hivyo. Kwenye integration constant unaweza ukaitoa nje. So this will become now k. So now k nimeitoa nje hii, okay? X power k minus 1, okay? This I have integrated this with respect to x like this is equal to x power k plus c. So now k si ipo nje, I can divide by k both sides, okay? So here itakufa. So I will remain now, if I integrate this xk minus 1 with respect to x, I will remain with x power k over k plus c, okay? This one. So I have seen now, I want to establish a formula here that will be essential in integrating these polynomial expressions. We have seen now that if you integrate this one with respect to x, you're going to get x power k over k plus c. So now let k minus 1 is equal to n. Okay? So manake nini? Manake ni ki plus 1 both side
Manake k ni sasa na n plus 1. So I have k ni n plus 1, k minus 1 ni n. Kwa hiyo kumbe niki-integrate x power n with respect to x, napata, remember hapa ilikuwa ni c over k, okay? Lakini c over k is just another constant, so nimeacha hiyo c. Napata x, k nimesema ni n plus 1 over n plus 1 jumlisha c. So this now is a formula that will help us in integrating simple polynomial expressions. Okay? So, remember this formula, I'm just going to repeat it again. When I integrate x power n with respect to x, my answer is x power n plus 1 over n plus 1 plus c. So this is the formula, okay? So check out this example now, example 1. It says, integrate with respect to x the following function. So you have y is equal to 4 x power 3. So integration with respect to x, naweza nika apply integration pia both sides, just to y dx, okay? Lakini y ni sasa na nini? 4x cube dx. So remember nilikwambia constant unaweza kaitoa nje. Kwa hiyo ni 4x cube dx. Unakumbuka kwenye ile derivation nilitoa nje k, so you can get rid of the constant kama hivi. So now from this formula sasa, okay? Itakuwa ni sasa na 4 n manake ni 3, you see? X power n, x power 3. So hapa ndani tabaki na x 3 plus 1 over 3 plus 1 plus constant c. So 3 plus 1 ni 4, okay? So I mean huyu hapa sasa 4x cubed dx is just equal to 4. This one is x power 4 over 4 plus c. So nikizidisha 4 ndani, it goes hapa, napata 4c with just c, okay? Plus c, okay? So c is what? It's constant. So niki-integrate to napata x power 4 plus c. You see, this was a polynomial expression. Nime-integrate, nimepata jibu. Let's see another example. So, okay, one thing, hapa ni 4 times c. 4c is just a constant, okay? You can see hakuna variable hapo. So, ndo maana naacha hivyo c. Check out now this another example. I call this example 2. So it says find this one, 3 times x squared minus dx. Okay, sasa kwenye differentiation, remember tulisema kwamba ukidifferentiate fx plus gx ni sasa na differentiate f x with respect to x afu ujumlishe, okay, hivi. So kujumlisha tu, hata kutoa. Similarly kwenye integration hivyo hivyo, ukiintegrate labda fx plus gx with respect to x ni sasa tu na useme f of x ni integrate peke yake with respect to x, afu ni jumlishe g of x ni integrate peke yake with respect to x, okay? So this is also true kwenye integration, kama vile kutoa constant nje, na hii pia ni true. So kwenye kujumlisha, lakini pia kwenye kutoa pia, plus or minus. So now I am trying to integrate now this 3 times x squared minus the square root of x dx, okay? So this is a constant, naweza nikaitoa nje now. I remain with this one, dx. So that one is just the same as useme 3. Just
gonna be x squared dx, okay, minus again 3 lazima itakuwa kwa zote, okay, and then algebra tu hapo ya kawaida, just tulia, okay, you get it. So I remain with this. So this now is just the same as, remember the square root of x ni sasa na mtu aseme x power half from 2 exponents. Sasa remember nimesema ukitaka kuintegrate x power n with respect to x unapata nini? X plus ev, x power n plus 1 like this. So hapa itakuwa ni 3 times, hapa tutakuwa na x power 3 over 3 plus c minus 3 times, okay, nimefanya faster sana hapo, I'm so sorry. Itakuwa ni x power 2 plus 1 over 2 plus 1 plus c, hivyo. Isi x power n, x power 2 manake ni x power 2 plus 1, 2 plus 1. And then huku sasa, nitakuwa na x power 1 over 2 plus 1 over 1 over 2 plus 1 plus c. Like this. So this now, ile x power 3 niloandika saa zile sasa. Kwa hiyo nilifanya shasha. Ila kwa sababu tuko tutorial ya pili tusifanye shasha. Ila tutorial huko za mbele tutakuwa tunafanya shasha. So minus 3, hapa nitakuwa na x 1 plus half ni 3 over 2 over 3 over 2 maana yake itakuwa ni 2 over 3, okay? Like this. Hapo hamna shida. Japo nimefanya pia faster ila kwa sababu ni form 5 you can get that one. Plus c like this. So nitaizidisha hii 3 ndani. So utaona hapa ni itakufa hapa itakuwa 3c na hapa itakufa hapa itakuwa 3c. So nitabaki na x cube plus 3c kama hivyo minus 2x 3 power 2 plus 3c kama hivyo. So 3c is just another constant. So hizi constant just ignore them, okay? Utaziweka huko mwisho. So x power 3, jibu la mwisho itakuwa ni x power 3 2 plus c, okay? Where c is equal to constant. Okay, so usije ukasema kwamba eti 3c minus 3c zitakufa itakuwa 0. No, kwa sababu hujui value ya c kama ni sasa na value ya c au kweli. Remember c could be any value. Okay, ndio maana nimesema shughulika na variables and then c iongezee kama kawaida. So that is the integration of 3x squared minus the square root of x dx. Ndio unapata hiyo. So nikiandika square root maana yake ni x power 3 minus 2. So this is like this. Yes. Plus c. So unaweza kaandika hivi au watabe wa algebra au unaweza kaandika pia hivi. So all the same, okay? Where c is constant. So let us see this one. Example 3. Example 3, it says integrate. Hii na yenyewe ni polynomial, okay? Integrate the following function. So it is y is equal to 3x squared, a quadratic function, minus 2x plus 1. Integrate that one. So na integrate huyu, si ndio? So y nikiintegrate with respect to x, remember y yangu ndo hiyo sasa. 3x squared minus 2x plus 1 dx. So remember ile formula nilosema kwenye example 2. Kwa hapo sasa na nifanye tu 3x squared dx minus 2x dx integrate plus 1 dx. Ambapo sasa tunauandike hivyo dx. Okay. Sasa constant naweza nikaitoa nje, so this will just become 3x squared dx, okay, minus 2, this is just x dx, plus this is just dx.
So back to the formula. The formula inasemaje? If you integrate x power n with respect to x. Sasa sitakuwa nasoma every time x power n with respect to x. Nitakuwa nasoma tu x power n dx. Hivyo, okay? So get used to it. So this one is just going to be x power n plus 1 over n plus 1 jumlisha c. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 3. We're going to have x power 3 over 3. Sasa hii c usiweke hapa sasa, okay? Kama nilivyofanya kwenye ile example 2. I reserve for last, okay? Then itakuwa times 2. Hapa ni x squared over 2 plus c usiweke kwanza jumlisha. So hii inakuwaje? Hapa sikuna 1 hapa hii dx. Kwa hiyo maana yake ni sasa tuna mtu aseme x power 0 dx. Kwa hiyo ni sasa na x power 0 plus 1 over 0 plus 1 plus c, si ndio? Kwa hiyo 0 plus 1 ni 1. Kwa hiyo ni x power 1 over 1 plus c. X power 1 ni x. X over 1 ni x. Kwa hiyo ni x plus c, okay? Kwa hiyo hii jibu hapa ni x. Okay? I really hope sijaenda faster, okay? A-level students. This is x power 0. Hii ni 1 dx, okay? So sasa na x power 0 dx. So by using this formula now, it is x 0 plus 1 over 0 plus 1 plus c. So is this going to be equal to x power 1? 0 plus 1 ni 1. Yeah, so like that. Sasa remember hapa c sijaiweka hapa na hapa sijaweka. So nakuja kuiweka mwishoni, okay? So lazima uiweke kila sehemu bwana. So unaona sasa zile leta mizengo. So just integrate and then utakuja kuiweka hii c mwishoni. So 3 and 3 they go. 2 and 2 they go. So our final answer now will be, when you integrate this one, 3x squared minus 2x plus 1 dx, you just get x cubed minus x squared plus x plus c, where c is equal to constant. So I believe those 3 examples will help you understand how to integrate simple polynomial expressions. So let me just say now, see you in the next tutorial.